No niin, kolmas katse. Selles suhtes, et katsed tegelikult muidugi on. Kas nüüd on see katse on õige sõna? Elus, et see, mis me omavahel teeme. Otseselt ei ole see. See on nagu püüdlus. Soov, juhus, võimalus, aga mitte ükski asi, kindlasti mitte võimalus eraldi üksinda. Aga jah, mulle ennem ja praegugi, kuidas nüüd sõnu leida, et nii sooviks. Tean, et kõigepealt on kaks, üks põhi filosoofiline mõte, mis segab, on see, et kas kõik, mis on puudus, on meie enda peas. Me saame liikuda enda kehaga erinevates aegruumides ja maailma versioonides, mis kõik on samasugused, aga lihtsalt meie enda arusaamad enamuses on muutunud. Ja mille läbi me, mis nurga alt tõlgendame ja vaatame meie ümbritsevat. Et selles mõttes, et see puudus, noh, tuleb arvestada, võib täitsa olla minu enda liikumises. Et aga et saaks nii, et ma saan kindel olla, et see, mis ma näen sus olevad nõrkused, et neid ei oleks nagu. Et naiselikud õrnused ja armused loomulikult jäävad, aga et need asjad, kus sa ise endale lisaliiga teed, et neid ka kindlasti ei oleks. Ja kui siis võibolla isegi ülejäänukene tugevus on suhteline, et see võib olla ka, et sinu päris olemus on võib olla ka õrn ja mitte loodud niukstes kaitse asju sul ümber olevat või mis iganes kihti, et näiteks, et ei olegi normaalne luu on asja sellist, et ta ei läheks maailmalt, kui ebanormaalselt aga käidutakse. Et no selles mõttes, et praegu tundub, et väga lihtsalt, kui keegi nagu ütleb midagi või teeb, et võtaksid seda kohe nagu ja su maailm liiguks paigast ära. Ja selle ma nagu sooviks, et ta ei liiguks ära või kaitsesse või võtaksid nagu teismoodi tugevuse, aga see päris kindel ka ei ole, kus see tuleb võibolla, et võib vanustada mingi asja peale. Aga tegelikult naturaalne olek on sul nagu nii üle, et sa ei pea üldse seda nagu vaema selles mõttes nägema enamuste inimese suhtes ja enamuste murede suhtes, millega sa vastamisi satud. Et no mõtlengi, et on ekstriim variandid, kus on kogu sõja olukord muu ja on enamus ühiskond inimesed, kes sulle vastu tulevad ja kes sulle võib ka tunduda selle hetkel, et ülimalt mitmekesiselt üle võtvad, aga ei nad nii ohtlikud ei ole midagi, nendega saab palju pehmemalt ja naturaalsemalt hakkama. Kõige sellega, mis sul juba on olemas ilma et teaksid üldse midagi kaitsmisest. Aga praegu on jah, sul on tihti jah nii, et nagu ütleme, kui sul seelik jääb kuskil okastraati kinni, siis sa seda asud kohe kiskuma sealt ära. Sest kõige selgem selgitada aga oma olukorda omale haiget tegemisest, aga õigem oleks jah nagu peatuda, vahest tuleb isegi jõnks tagasi liikuda. Et saab ilusti ilma lõhkumata, noh lahti saab nii või teisiti, aga vahe on lihtsalt kuidas ja mis kasuga nagu.
ja liikumiskiirusele ja aitab ka lõpuks lõppkokkuvõttes kaasa rohkem, kui õppida neid, jah, kui õppida vaatama, et kus on turvalisemad keelud ja kus on mingid muud sunduslikud heast tulenevad käsud, et seal tundub sul minu mõistes väga suur puudujääk olevat, et sa ei oska aru saada teha nagu vahet, mis on nagu heast keelud ja mis on pahast keelud, et on ju ometi teada pahad ja head valitsejad ja sul on nagu anarhistlikult üks aru saama, et valitsejad üldse pole head, mis on ühiselt head arvates paha aru saama, sellepärast, et me näeme ise, et muidu nad oleks väga pahade meelevallas ja paljud ongi. Aga eks head saa ikka alati enda kaela, nii enda vead kui teiste vead, kui nende enda teiste vead. Et seal on ja... Mõtlesin, et selle video on võibolla veel mõtekam sulle... Meil on videotehnoloogia tänapäeval võimalik, et kuidas me ainult nagu tekstiga suhtleme, et see oli väga suur samm, vaata, kui sa ütlesid, et olid nõus nagu alutama ennast selle striptiisi suhtes, kuigi see oli lihtsalt ka mingi asi, mis oli muus mõttes vaja lahti murda, aga noh, mis lõi ka edaspidi see sidema üldse ju arvatavasti, mille sa tea, et teatud järele andmised on head, heale järgi andes. Et hea mõttes, et aga tuleb jah eesmärki pidevalt hoida ja üksteist meeld tuletada, mis me siin teeme, et kui kohest otses side, et südames lõplikult koosolemist inimeste vahel ei pruugi olla, sest see pole nende vaheline eesmärk, aga nad peaksid koos üksteise sees hoidma seda teadmist ja sidet, et mõlemad aitaksid üksteisel selle leida ja see on mõlemal aru saamist, see on olulisem ja see nii kuni ühtegi teist ei ole, nad on üksteisele väga olulised toed, et noh, et kui reaalselt nagu kaob maailm füüsiliselt ümbert ära, noh, nii et noh, revolutsiooni aeges, et noh, piibli revolutsiooni mõttes, et kui reaalselt taevas kaob ära ja tõmmatakse füüsiline reaalsus silme ees minema, et kes see on siis inimene, kelle pool sa siis ümbert kinni hoiad, sest su lapsel see aeg on keegi teine, keda tema hoiab. Ja kes siis on sinul see, keda sa hoiad. Ja kelle läbi sa tead, et temaga koos on need, kes ja... Kindlasti ma arvan, et meil on, aga siis on... Siis on väga hea, siis on väga hea. Lihtsalt tunnetus on selline, et need ebakindlused, mis inimestes on ja need minule tunduvad nagu nõrkused, kus nad ise ennast teevad võitluses nõrgemaks asjadega, millegi ei ole vaja võidelda. Näitavad, kujutame ette, kui väga hea näide näiteks, kui tuleb nii sama mingisugune suur, noh, tõsiselt suur grupp mingi väga kandilise peaga, gentleman või mingid ametnike sisse, kelle ei ole vaja reaalselt hakata nagu põrkama, aga nad niisama lükkavad kellegi nagu võtavad õlapelt kinni, lükkavad istule tagasi, ütlevad, et noh, nii, et kui seda keegi teine teeks nagu mingi muus olukord, siis võiks nagu põrkama hakata, siis hakkab see väike, siis kohe rusikad püsti hakkab seal nagu vehkima, no ei ole mõte, et seal on nagu väedad, oo, et saime aru, et siin oli midagi, astusime mõlemad siit üle ja tere tulemast, nagu siis muidu oleks võinud hullemini teha, kui oleks reaalselt tahtnud rünnata keegi või midagi muud. Et ja vaadata, et mis siis edasi räägitakse ja mis suund on ja kas lastakse rahulikult minna või kas lastakse rahulikult koos olla, et kas mõlemad suunad on vabad. Kui tundub, et need mõlemad suunad vabad olevad, siis on suht hea. Tundub, et läbi ülbuse või nüüd see ära teenimise on vaja ainult nagu
saad ühte või teist ja kui ära lähed, siis on ka niimoodi, et no siis nägemist lõplikult. No need mõlemad üks upsakad suunad on ka niisugused kahtlased. Et ja ühiskonnas on seda, seda tuleb jah vaadata, et kas on päris sõprussuhe või või mis suhe siin on, mida inimesed omavahel nagu aretavad. Ma kõtlesin nii lihtsalt asju, ma proovin nagu seljata, ma tean, kas reaalselt teksti sinna välja ka tuleb, et need, mida on näha ümber ringi, nagu need nii ilmselged väikesed suured vead, mis kõik üksteised hoiavad nagu mitte liikuvuses. Aga igat ühte eraldi seda rakukest minna nagu ära sakutama sealt, nagu me enne ütlesin, nad identifitseerivad ennast paljud inimesed oma vigadega, hakkavad neid kaitsma, aga see pole isegi siin see, on nagu jah, et nad tunnud nagu nad võetakse eraldi teistest välja ja nagu alasti ja asuvad siis nagu rusikat püsti seal võitlema ja tegelikult on hoopis need jõud, kes ju teist paremaks kutsuvad suure hea mõttes, mitte nad ei tee niisama endale mingisugust üksikud kolme inimese füüreri gruppi seal mingis täiesti asjade vastu, vaid kui on reaalselt üks kõik, kas ühe või mitme inimeseline, mis on kõiksuse nagu selles mõttes poolt, et mis me kõik teame, mis on kõige rohkem, kõige suurem, kõige parem. Ja kui nemad tulevad kedagi märkusid tegema ja teevad, see on ju hoopis teised kõrgemalt tulnud märkus, et seda ei tasu seda rusikat püsti ajada. Ja kui teed mõnda viga meelega mõnel ajal või sul on selleks veaks endal vabandus või olukord muu lahendus olemas juba, oled teadlik sellest, ka sellele saab siis reageerida hoopis täiskasvanulikult eestlastlikult. Et sa oled juba, noh, et ei tule üllatusena sulle see, et sa tead, mis on ja räägid ja selgitad ja ütled, mis sul seal plaan on. Siis ei tule kellegil sellega mingit vaidlust ja keegi aga käed puusas seal vibutama sõrmega, et kui nad ise ei ole robotid, aga meil on jah tihti peale nii, et ei jõua see esimesest sammust edasigi, siis on kohe nagu hakatakse nagu eeldutakse, et on vaja sõrad püsti seal ajada, et lase nagu rahulikult edasi chillida asjadele, selles mõttes, et aha, nii, ja siis järjest sügavamale küsid järjest sügavamale edasi, et mis siis sellest arvan ja kas nii, mis iganes keegi su otsas kriitikat toob, on ju väga tänuväärne, see on nagu kingitus on ja see on elementaarne, kui inimene elab õiguses, headuses, usus ja piibli järgi. Aga kas ma vaatsin, et see uue maailma tõlge, see nagu uue maailma tõde, tõlge, no see selleks. Et jah, et antakult on ikka igasugused asju siin laua peal, igasugused joonistatud, igasugused asju, ja sa tea. Ja siin toas on üldse päris palju igasugused huvitavaid omapärased asju, et me ei hakka praegu ringikärtas käima, aga pärast võib näidata, aga see selleks. Et siis jah. Nii lihtsad asjad, aga mida ma siin nüüd, kuidas sa nüüd selgusele saa jõuda, et see selgusele jõuab, et mis ma nüüd hästi selgeks proovin mõlemale siin teha, ilma et tunduks ühte või teisi pidi. Aga kõik hea. Nagu saigi öeldud. Ja paratamatult ma olen avastanud loomulikult, et on mitmed vead ja takistused ja miinused ja häirivused, mis tegelikult on hoopis mitmes muust asemes kasulikud ja head, mida esimesena järgus võin täiesti mööda tõlgendada. Aga mu algmõte, lause point oli, kui ma olen neid asju üks, miks ma tahtsin hakkada lindistama, et siis ma tahtsin edasi öelda, aga ma arvan, et ma alles nüüd ise jõuan selleni, sest mul oli vaja endal ka peas paar asja läbi lasta. Oli, et mu eesmärgid ja need on eesmärgid on õiglased.
aga kuidas see lause nüüd mul oli, mis ma tegelikult öelda tahtsin? Et mu need toimetamised ja asjad, et sellega seoses, et need on väga konarlikud ja võivad lõhkuvad olla ja haiget tegevad, aga nad ei ole ebaadekvaatsed. Et nad ei ole ebaadekvaatsed ja ei tasu aluti parima ja ebaadekvaatsuse vahe nagu võrdlust teha. Et tuleb vaadata, kas see läheb sinna adekvaatsuse poole või adekvaatsuse poolest meelega minema. Mõned lausa keeleliselt väljendavad, kuidas nad ei soovi head teha ja nad ei soovi tunnistada häid struktuure või muid struktuure, isegi mille all nad hetkelist on olnud, kui nad head või mitte. Et see on nagu siis kui küsiti raha kohta, vaata, et triki küsimus, et kas peame makse maksma või mitte, siis oli öeldud, et noh, et eks ega see papp ju sinu oma pole. Eks see tarkus on mitme erineva inimese vahel ammust ajast olnud ja see pole ju meie papp seal vaadata, mis sümbolid seal peal on ja eks neil ikka tuleb, kes iganes selle asja käiku panud on anda seda, mida nemad soovivad, et nad selle eest, et see on üks asja, mille käiku pannud siia on, mida me küll mitte tänavalt siin maha teeme ja aga kasutame ikka edasi päris hoogsalt. Et ärme siis nii palju kasuta, aga saame öelda, et ei ole ju muud võimalust. aga loomulikult need kiibid ei ole päris nüüksed inimestel praeguses ajast. Nad endale tahnud üldse mitte panna, mis neil ei annaks muud võimalust. Väga palju muid võimalusi on, aga meil on väga palju mugavam niimoodi. Ja mugavam on ka endale mitte oma vigasi tunnistada. Et ja mugavam on ka mitte saada endale vastutust ja mugavam on ka mitte kogu maailma eest hoolt kanda. Mugavam on ainult endal olemine mugavaks teha. Aga see on hetke mugavus, suure plaani mugavus, kui päriselt inimene saab mugavaks saada ja hästi tunda, no see saab alles siis olema, kui kõik on nii, kus peab. Ja selle nimel saame ka ise loomulikult aegajalt hetkeks ringutada, et viileleda seda mõtet, et kuidas nendel saab olema, kellel kõik korras on. Näiteks aga see ei tähenda, et me reaalselt saaksime, oleks meil õigus niimoodi pidevalt tunda, sellepärast, et olukord on päris raske, et pommid lendevad ja väga suuri haiget tehakse inimestel, isegi kui pooled või enamus uudised on välja mõeldud, siis haiget tegemise mass, mis inimestel on, valuindeks on ikka, kui ühelegi tehakse, on ikka väga suur. Aga siin praegu tundub, et kindlasti rohkem kui ühele tehakse. Et isegi sellel juhul, kui ainult ühele tehakse, ehk kui see on ainult siin, sel juhul ja teie kõik olete oma vahel, omas seoses. Ja kui inimesed ongi nagu eriti kabiinides, nagu Matrix joonud räägivad, ja siis kõik see intriigid siin vahel on meile omal valikud, mis ei muuda tegelikult füüsilist reaalsust, ta muudab loomulikult tegelikult, sest ega sinu füüsiline keha isegi, kui ta seal kabiinis elektrit toodab, ju ta võtab ikka erinevat sorti energiat või toodab midagi muud moodi või säilib muud moodi või on meie oma vahel võimalik vileleda, seda mingi tarkus edasi areneda, mis inimene on ja see keha nii heaks koogik küpsedada, et kui lõpuks on võimalik see süstida mingisuguse keha sisse, siis tema juba sealt üldse siis teeb, mis edasi vaja teha on. Aga ei tasu siin jah öelda, et vahet pole ja liiga suured asjad ja mis iganes, et see on nukene mugavuse alla andmise teema, et mis on jah, loomulikult peab ennast sirutama ja magama nii palju välja, kui inimene soovib. See on põhiline nagu.
teiste inimeste järgi lasta ennast kontrollida, on väga paha, ükskõik kas on töö või mis iganes ühiskonna asi, et see ei ole päris õige. Et teeme seda nüüd mõnda aega, ma ise ka nüüd astun ju vast niuksesse asjasse sisse, et mõnda aega ja siis võtan sealt tasu selle vastu ja mis iganes see tuleb, aga eesmärk on hea, sest muud võimalused tulnud ja ega siin muud moodi antud ka ja siis tuleb vaata, mis sellest saab, kuigi oleks ju veel paremini ja suuremini paljud muud moodi saanud, aga vähemalt ei sure välja või siis väga aeglasti või siis aeglasti või mitte, aga vähemalt jääb rohkem mingisuguseid jälgima sellest, mis võis olla mingit potentsiaali hõngu, et sest tegelikult jah, loomulikult on õigus endale nõuda rohkem ja paremini, kui sa saad rohkem ja paremini aru kui see, mis sa enda ümber tõlgendad ja näed. Ja jällegi siin tuleb see koht võtta, kui see on sinu enda pea, sinu ise lood selle reaalsuse sinu ümber on, et vead sinu enda sees. Eks ta on nii raske, aga kui sa väga hästi oskad ennast hästi tunda selles suhtes ja ei lähe tigedeks selle peale, et sulle ei anta seda eelistust ja armastust, mis sa väärid, siis on okei nii tunda ja mõelda, kui see sind edasi viib. Sest pidevalt tuleb edasi paremuse poole areneda ja sündida ja puhtuse poole, et ei ole mõtet ju kaasa minna asjadega, mis sind hoiavad kinni või takerdavad nagu pikalt, et siin on jah, tuleb leida kasu igasuguses, igas asjas, igas allumises, et ja minul on ka see väga suur süsteemile tundmatus hüpatamine ja lukustamine ja asjad, et ja ometigi ega see tasugi enda tegelikult rikaste maade mõttes ei ole mingisugune nüüd reaalne tasu, see on ju päris suurtes maailmades see on niukene kopikas tasu, mis terve kuu aja kinni olemise eest, et see on nagu, aga juuda on selleks hea, et mis me teinud inimesi kihti aidata ühendada näiteks või mul endale aidata ära neda veel paremine suurema hooga tulla või valmistada veel asju ette või on see kõik meelega väga kavalalt loodud vastase poolt minu aeglustamine ja viivitamine, et nad saaksid rohkem teha ja minu potentsiaal lõppeks kui enda näiteks mingi küünal, kui on olemas elu küünal ja lõpuks siis enda pidevalt ju potentsiaal väheneb selle aega, kui ta väheneb. Et selles mõttes jah, et ega ma siin ei oskagi öelda, kas minu süsteemi alla endal allumine praegu ka lõplikult parimates parim idee on ja olukord, mis oleks võinud olla, kui ma oleks kõik asju muud moodi paremini teinud. Või on see nagu enamuses, et on parimad sellel hetkel ja muidu muud moodi kingituse, mis olla saaks. Võibolla näiteks, kui ma juba tegelikult jäin nii pikalt rääkima, tegelikult oli jah lühikene asi, lihtsalt oli plaanis öelda, et kõik mu need plaanide tegemised, et isegi kui nad on haiget tegevad ja konarlikud ja mühaklikul tundumad või muud moodi, et aga nad ei ole ebaadekvaatsed, selles mõttes, et nad ei ole mitte millegi pärast, nad on selles oma vahel, kui sa tead, mis mu põhipoint ja mõte on, siis ükskõik, mis vea ma teen, selles oskad ju siis tagasi sidet anda, et mis moodi nüüd peaks seda paremini ja õigemini tegema, uuesti inimese ideaal liinile seadma. Et kui inimene vabatahtlikult tahab olla ideaal liinil, nagu mis üldse kõige rohkem saab olla, siis on teda ju, see on ju meeldiv. Ja siis saab tema igasugust viga tegelikult uuesti tõmmata parimasse olukorda tagasi. Et ja seda ma loomulikult soovin, et inimesed pidevalt teeksid, mulle on see ju nii kasulik, et see on jah, ja loomulikult kui ma selle nende pihta teen, siis noh, eks ta ikka on asi, mida ma arvan, niisi võiksid ja peaksid tegema, kui nad hoolivad teistest, aga see on veel, aga minu pihta palu on tõmmake mind palati paremal joonele, nii tärke põgenega ja solvuga, sellepärast, et
see isiklikult võtmine on jah, nagu tuleb võtta küll, et ma isiklikult mõtlen alati hoolin kõigest, aga tuleb ka aru saada, et on ainult headel eesmärkidel asjad ju, ei ole mingil muul eraldamise eesmärgil, et kui see eesmärk on selgeks saadud ja point on saadud, mis on, siis ei tohi niisuguseid teatud sorti solvumisi ja vastusignaal enam olla. Et ma pean uuesti hakkama üle tõestama elementaarseid asju, miks ma siin ilmas olen ja mis me teeme siin. Et see on nagu väga kurnav ja niisuguseid inimesi natukene sinna viiv, et kui me hakkame ennast üle tõestama pidevalt ja selgitama elementaarselt, sest signaalid tulevad vahepeal meie suunas suht siuks, et me näeme, et kas see inimene kui ta aru sai, miks ma neid asju ütlesin, kõik mis midagi väiksin, kuidas ta siis sai nii sinna otsa mulle siis tulla, et noh, eks see on võibolla jällegi meie enda vastas partneritega, iganes me räägime üle hindamine, selles mõttes, et loomulikult ma hindan sind üliadekvaatseks ja sellepärast sulle palju kohustusi ja nõudeid panen mitte solvumise osas peale Triin, aga sa seda saad aidata alati öelda, kuidas on parem, et ma tõenäoliselt ei usu, et väga suurt meeletut hulka on selliseid inimesi nagu mina, et need ei peaks nagu sama piitsaga eemale ajama, vaid on võimalik rakendada ja kasutada selleks, et inimkonnal parem hakkaks. Ja minu arust on ebaadekvaatne vastupidist teha. Ja see ei ole väga kauge asi, on see seotud nartsotsismid ja muud ismid, et siin on lihtsalt vaja tege, see on nagu reaalsus ja adekvaatsus ja natukene tarkust inimesel, kui noh, see on ju elementaarne. Et kui keegi tahab maailmal head, siis ei ole vaja teda selle eest esiteks karistada, aga eemal ajada, kui sa ise hea oled. Et ja siis, kui ma selle peale üle reageerin, ma eeldasin, et üks on hea, aga ta käitub nii, nagu ma eeldasin, et ta ei käituks, sest kui ta teaks, kes ja miks ma üldse käitun, teen vigad ja mitte, siis on hea. Siis selles lause osas ma pärast sinu ise veel proovin vastuse leida uuesti üle vastata, aga proovime jah olla adekvaatsed aru saada, et head ei ole mõtet eemale ajada niimoodi, et õpetada loomulikult läbi mitme tahu ja olla karmid ja värgid ja solvuda on õigus ja reageerida, aga sinu otsa lisad alati ka see asi, et tarkus mingisugune lisaks veel, et okei, et sinu võib-olla kuidagi nii, aga reaalses maailmas tegelikult mingi teine naine oleks praegu nii teinud ja ma poleks üldse siit ja siit, et see aitab edasi, sest noh, ega suurem osa ka päris samad tööd ei tee, mis ma endal olen ette kujutanud, et ma peaks saama kõik tehtud nagu. Ja sellepärast on mul vaja vahepeal natukene nagu järgi anda õpetusi ka mitmesuguseid, et ma teaksin, aa, okei, mul vedas siin kohal, aga siis ma tean vähemalt edasi plaanides rakendada, et siin kohal ma ei saa teistele öelda, et te tehke nii, sest siin võidakse muud moodi käita ja üldse eemale minna, aga kui must eemale minnakse ja siis eemale minemine on koos suure tarkusega, aga minema ma jään üldse ilma ülejäänud asjadest aitamise suhtes, et praegu mul on nii käpu täis ainult seda head ümber, et ei saa nagu raisata kohe mitte, et palun ole siis ligi ja proovime edasi arendada seda asja. Isegi kui ma mõtlen väga mitmes muudis, on eetris kõigi jaoks mitmes muus mõttes, aga see tead, et kui me koos oleme, ma saan ka väga otse läbi sinu suhtes ja sinule olla. Aga ma nüüd, olgugi et hakkab tulema juba siin 10-13, aga ma nüüd lähen toimetan tapeediga edasi. Vot. Ja loodan, et ma saan oma sulle selle jõud isegi saata. See peaks küll paremaks tegema ühte teist. Saad mulle ka videot saata. Seda ei pea ju ma informeerima. Tõesti, et inimesena, kes mulle ennast kinkida, kuidas
lihtsalt ja kõige keda mida ma räägin sinu otsa olen, kes siis tõesti kes sinna otsa, siis ma ei saa lihtsalt avatud rääkida, mida ma tahan ilma, et ma peaks peavad muretsema, siis mul oli teine sinna otsa ehmatada räägib ja siis ma pean tõesti ma pidevalt tagasi ennast hoidma ja vähem usaldama või ma tahaks ju rääkida avalikult ja mitut erinevat meelt ja siis pidevalt ma olen õppimisvalmis nagu nii oma aju, mis iganes ma välja tuleb, et ma on mitu muud aju, kes jälgib seda pidevalt mul ja vaatab, et ahaa, mis moodi sealt keegi midagi nüüd ei tulki mingit sealt, okei, siis ta, noh, aga kui ikka tuleb midagi kommenteerimist, see on väga hea, eks kõik missuguseid nüüd on, ja kriitika aitab väga palju, et mis siin nii väga kiita praegu veel ikka on, peale selle, et on õnnis ja soov ja usk, et suund õige, et see on oluline inimkonnas, et suund peab olema õige ja seda ei tasu üldse häbeneda. Häbeneda tasub, kui ei toeta õiget suunda. Et see võib olla tõesti häbenemist väärt, et ma ei oska ette kujutada üks olukorda, et kuidas ma kujutaks ette. Et tead, mis on nagu, et see õige on see, mis alles jääb, see on kõik siis kõik kogu see hea värk ja siis mingi muu pundiga nagu ole, ei ma hetke, ei see üks kõik nagu üksinde kongi selle, et see, mis see peab sisse alles jääma ja see on ju see, mis sa tead, mis sina üksinde seal, aga siis kõik see, mis teema päriselt on, aga siis sa ei saa ju selle hetke enda väikse, mis meid surutakse sellepärast nüüd ära ehmatada ja ennast ära unustada, mis poolel ja kus me oleme, mis me tegema peaksime, et mõttesuurused ja usk peab, on ju, noh, see on nii, kui saame korra selgeks see, mis moodi see siis muutuma peaks, oma vahel lihtsalt lihvime veel paremaks ja sügavamaks ja aega katsume südame sopis seda üksteisel, et ühe teise nurga pealt, et aga eks ta lõpsuund on ikka väga, väga, väga sarnane, et olgu kõige mitme kesine. Aga ei saa ju olla nii, et me lõpuks keegi seal, et nüüdste puntidega, kui neile elu mõtet pole, et hakkame seal halluma ja koostööd tegema, et ikka eluga koostööd teha ainukene mõte ja elu nimel kui iganes kuhu läheme, et kui üldse võimalus on kuidagi elu jääda, siis on nii, et kui me lõpuni usume. Vot. Armastusega. Margus. Hmm.